Nga jang e, nambat kaba lahkawng. Ndai woi awn ai ni, sara minit 15 hpang hkrat na he hpang ai na, kachyi mi gaw shajan jaw yaw. Ndai gaw ni le i hpang ai mahtang hpang hkrat nga. Tengman ai, tengman ai n mat ai, lam jaw lam mang ai hku, tengman ai jaw ya ai lam. Lam jaw lam mang ai hku chye jaw na, dai gaw, nambat langai. Nanhte lama ma jaw jang gaw, alu bang ai mi rai rai, arung arai jaw ai mi rai rai, na atsam hte ndai gaw ahkying aten sa ap lawm ai mi rai. Tsawra shawang myit hte. Jaw ya ra ai. Nang yaw, jaw gaw jaw na, myit masa n jaw taw nga yang, akyu n lu la na yaw. 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 7. Chyum laika lawan chye tam ai ni lawan hti dat yu. Langai hte langai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahkawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Ya, jaw hku jaw gaw, n bang yang n mai gaw, n bang yang ya, ngai hpe sai ni yawng, n ju si wa na rai nga ai. Myi man kam ai, a na ai law, dai, jaw kau nga law, jaw kau mu law, jaw kau mu, nga na ai. Myit gaw n lawm, jaw myu na mung n rai, lit nga ai majaw, nga gaw dai, ndai hku n mai re law. Nang nan Karai Kasang rai gaja wa tsawra ai myit hte, masha hpe teng teng tsawra ai myit hte, amyu hpe tsawra ai myit hte, manang hpe tsawra ai myit hte, kaji htum hpe tsawra ai myit hte, shawang myit hte jaw ra, tada nga, စေတနာမပါရင် တရားမမြောက် N jaw yang n mai ngu hku myit hte mung hkum tsun, hkum jaw ra. Yaw, gaja wa tsawra shawang myit hte jaw. Ngu jang, nang bi gaw, nang Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte jaw. Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte. Shakawn Kungdawn, 116, kaji 12 rai. Dai hpe yawng kaw wa jaw ai shaman chyeju nlang hte hpe kaning di dang wa lu na rai ta, nga hti ga nna e. Yaw, tinang sak hkrung lam hpe bai myit yu. Anhte ndai Chiang Mai kaw shangai i? Gara kaw shangai? Nang adwi ni amoi ni gara kaw shangai? Ndai shangai buga. Nkau mi bum ring bum ga ne ni, ngan na gang Sam mung, Miwa mung jik jik kaw she re, bum ring bum ga na, Hpaku mung na rai na, Puta-o na rai na, Sama na rai na, Waimaw na rai na, bum ring bum ga na, rai timung dai shangai wa kaw na ya gaw gara kaw du taw nga, Htai mung na, Chiang Mai, nanhte hpe yawng rai n-gun lu law, yawng abawng alang, ahpum asau, amyin ahkyang, tsawm tsawm htap htap. Kai, shaman chyeju, langai mi pyi, langai mi pyi, hkaw daw, shat kaw si mi man, langai mi n nga, mi jan jan re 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 mu. Karai Kasang, Karai Kasang chyeju gade shakawn ging da, dai majaw, ngai nye, ngai zawn ai masha hpe nnan e prat kaw shadu da, gade chyeju dum ni, dai majaw chyeju dum ai myit hte, Karai Kasang e chyeju dum ai myit hte, bai nhtang jaw ga. Karai Kasang hpe maw, la u na lamu de kabai shalut n mai re law. Karai Kasang hpe jaw yu jang gaw, nang ni hte mu lu ai ni hpe, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jaw, nambat masum gaw, mara wa chyeju dum ai myit, ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte. Luka, daw kaba 10, 27. Lawan tsun na le. Ngu jang, nambat A B C D E, nai hku wa yaw. C, B, D, C, D, Tsin-yam, tsinram hkrum ai ni, kaji hkum ni hpe lai yin. Ndai gaw, ndai gaw Chyum laika ga gaw, kaji hkum hpe matsan dum myit hte, yaw, matsan dum myit rawng ra law, ngai hku mu jang nang, matsan dum ai myit hte jaw ya ra ai. Chyum laika n hti sai gaw, ga shaka sha ga masin gaw aten n law sai, Luka daw kaba 10, nta kaba 10 ga, kaji 37, Mahte daw kaba 5, daw kaji 7, ga shakaw, 14, 21, 31, kaji 31. Ga shakaw daw kaba 22, kaji 9, ning rai. Yaw, anhte Hkristan ni le, na man e, matsan mayan masha hkum jang e, nang dai hkum majoi hkum lai ma taw, dang lu ai ram sha pyi a lap a kyap tim, lu ai ram, dang lu ai ram hpa sha tim karum mu. N kam hkrum jang mung hkum hkrum rai tim hkum matsa kau ta. Karai Kasang n ra rai law, Karai Kasang gaw matsan shanhte ni maga de galoi mung nga dai, mai dung nga law. Yesu Hkristu gaw matsan mayan ni kabu gara na matu, shi a magam gun ai gaw, singye da lu wam yau sha, matsan mayan ni hpe roi ai gaw Karai Kasang hpe roi ai hte bung ai da law. Dai majaw, masha nkau mi nga, mawhpyi sa hpyi yang, mawdaw jawn ai, rai hpa baw tang jawn ai, mawhpyi sa hpyi yang, manang wa gaw jaw hte, hkum jaw, hkum jaw, dai wa le, sa sa lu na ai rai hkum jaw, bai nga ai, shi jaw na mung n re ai, manang wa jaw na hpe du hkra law hkan, pat hkum ai masha naw nga ai. Dai hkum galaw dai, sa mi lu lu, ka ni mi lu ang lu ga, hpa galaw galaw ga, dai anhte daw n re, anhte n seng ai. Hkum sa tara ji yang, manang wa nang jaw dat ai, hpa galaw na, i ga hkan yu na jam jau dai gaw. Dai galaw na matu n re. Matsan dum myit n rawng jang, nga bya pyi n jaw ai masing dau, nang gade lu taw nga, nang yu dat sa hpyi, matsan dum na zawn n re n jaw ai. Matsan dum myit rawng yang she, yaw, ga shakawn tsun na grai nga ai, Samari, kaja ai Samari a lam. Hkum, damya adup na usi wa Mawse wa hpe, anhte zawn e hkinjawng sa, hpa n hkra ya, Lewi ngu wa sa hkra pyi n hkra ya, Samari wa sa ai hpe gaw, dai majaw Yesu tsun ai, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra nga, ra wa san nga gaw, nye htingbu kadai re ta? Who is my neighbor? Nga jang dai mau ngwi dai hkai dat dai rai nga, good, kaja ai Samari. Ngu jang Yesu shi hpe bai san ai, ndai masum gaw dai machyi masha hte seng ai gaw kadai rai na ta? San ai wa nan n-gup kaw na bai htai wa, machyi masha hpe matsan dum ai wa gaw, dai hte shi hte seng ai wa, nang mung dai hku di u. Nang matsan dum ai myit n rawng ningsang gaw, pyek mi lu jaw na n re. Matsan dum myit rawng wa shaloi gaw, jaw yu ai. Dai majaw, jam jau, tsin-yam hkrum nga ni hpe gaw, matsan dum ai myit hte jaw ya ra, Chyum laika mahkra n hti sa na yaw, ndai, aten hpe n law ai majaw. Ngu jang, ndai nawk hku, ndai A B C D E F nawk. Tara du wa jang hpalap ni naw woi lung gang yaw, ai dai. Nang jaw ya ai gaw kaning rai myit rawng ta? Sumsing mungdan a matu sutgan mahkaw nga ai, la. Sumsing mungdan. Sumsing mungdan hta sutgan mahkaw nga ai ngu na myit ta gaw. Ngu hkam la nna, jaw ya ra ai. Madu Yesu hpa tsun ai. Dinghta ga ntsa hte sut su na, Karai Kasang man e matsan taw nga masha n tai na matu, n rai ni law? Rai ni, rai ni? Grai hkyak ai rai law. Anhte dinghta ga ntsa grai du su, Karai Kasang man gaw du ai, rai nang, daram matsan ai masha gaw n nga sai nga jang, grai myit ru mat na. Grai myit ru mat na. Dai majaw Karai Kasang man e, matsan ni yan wa masha ndai nam du. Mahte daw kaba 6, daw kaji 19. Manut hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna, lagu la lu ai dinghta ga ntsa e, nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan n sha n jahten lu ai, n jahten lu nna, lagu lagut ni mung n tawk htu lu ai, n lagu la lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu. Nang masha ni hpe jaw kau mu, gaja wa na matu mahkawng da ai, sumsing mungdan hta. Yaw, mayat na chyum laika ni mung, hpyi na rai nga ai ndai, Mahte daw kaba 5 kaji 7 mung, dai kaw tsun nga ai. Matsan chye dum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte matsan dum la ai hkrum na mara ai. Manang wa yak jang chye matsan dum ai wa, tinang yak wa ten hta mung matsan dum la na masha, a si de. Manang wa matsan dum yang, ara di, mahkawng di, yaw taw nga, nang bai kyin ai shaloi gaw, nang hkau di, kadai n na na ra. Ka chyum laika, dai hku na tsun ai ni law. Ya, ka chyum laika ni, laika hte shi lu kaja wa bai maw na tsun ai ni. Chyum laika, ga shagawp laika naw hti dan yu ai, dai gaw daw kaba 14 dai hku na ga tsun yu ai. Ga shagawp 14, 21 gaw, tinang htingbu wa hpe n kaw n law di ai wa mara nga ai da, matsan mayan ni hpe matsan dum ai wa chyawm gaw, a nga ai da. Kaji 31 gaw, matsan mayan wa hpe zingri zingrat ai wa gaw, hpan madu hpe shatan nga ai. Hpan madu hpe hkungga ai wa chyawm gaw, matsan mayan ni hpe matsan dum chye nga ai. Yaw, ndai hpa tawn nawn gaw hkum di law, matsan mayan hpe nang chye matsan dum ai, o Karai Kasang hpe jahkawn ai hte bung ai. Ga shagawp laika 22, kaji 9 gaw bai yu dan, kaji 9 gaw, n gaw n wai ai myit, n gaw n wai ai myit tu ai wa gaw, matsan mayan ni hpe gam jaw ai majaw, shaman ai hkrum na ra ai. Ndai chyum ga ni hpe, ndai mi hti dan ai ga re. Ndai nta wa ni mai sawk wa ndai hkum shamat kau mu law, nta gaw chyum laika hte bai yep yep rai na bai hti ga. Ndai Samari tam tawn da mahkawng da ai lam ni rai nga. Ndai Luka laika daw kaba 10, Luka laika daw kaba 10, chyum laika mung ndai mi hti dan jang n mai majaw, kaji 37 kaw ning nga e. Dai tara sara gaw, dai wa hpe matsan dum ai wa re ai, ngu wu ai. Yesu gaw, nang mung dai zawn wa galaw u, ngu na shi hpe mayat hte nang matsan. Dai Samari, kaja Samari, machyi masha hpe matsan dum ai wa, anhte mung chye matsan dum ra. Ya anhte majan byin na hpyen yen tsin-yam ni grai karum ai gaw, anhte yang gaw hpung ni le Christmas gaw sha na shat ni pyi n sha hkra law, ndai dai ni gaw n sha saga, majan byin wa shi ni. Anhte sha kau na gumhpraw ni hpe jaw ga, anhte chyawm gaw shawoi shat sha le, shat n sha sai. Wora, pau hpuk tawng ni hte dwi dwi si langai mi htu sin lahkawng de, dai hku di saga nga na, galaw ga, htaw de lu shalai na matu, shakut ai lam ni. Ngu jang, hpung masha ni mung, jaw dik dik ga baw langai hpaw dat, hpyen yen tsin-yam karum. Ngu jang, langai sa, nang masha hpe jaw ai mung gaw da, Karai Kasang hpe hkoi ya ai ni da, hkoi ya lam re. Hkoi da ai ga jang, hpa baw bai hkrum na? Karai Kasang bai wa na le. Nang Karai Kasang hpe hkoi ya re majaw, Karai Kasang nang e bai na hkum tawn da, bai jaw na. Ga shagawp 19, kaji 17, kadai shawng mu dat hti dat yu. Shawng mu ai wa hti dat u. 19, 17. Ngai shawng mu ai, matsan mayan wa hpe, matsan dum ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren maren bai hkam la na ra ai. Kaman n re gaw, nang masha hpe karum dat ai kaman n rai law, Karai Kasang bai jaw na. Ndai myit masa jaw jaw hte chye jaw na matu Chyum laika hpa tsun da ngu sharin ya re, jaw ya ai lam hte seng na Chyum laika hpa tsun nga ta ngu ai hpe, ya, laban kaba masum, jaw jang lu la wa na akyu yaw, masha wa hpe jaw ya ai majaw, bai lu la wa na, bai lu la na akyu, kaman ne gaw, hpa gaw ni bai lu wa na i? Nambat langai, Karai Kasang hpe karum madi shadaw ai wa re majaw da. Karai Kasang hpe karum madi shadaw wa re majaw, sumsing mungdan shang lu na, dai hku re ai. Shang lu na re. Mahte daw kaba 25, kaji 34 kaw na 36, Mahte 19:21. Ndai kahti galai mung rai hti ga majaw, yawng anut lu na re ngu mi ga ai. Mahte 25 yaw, dai mi hti dan na, shawng hku ni hti ga. Ngai sha shawng mu ai. 34 gaw ting nga tsun ai. Shaloi e, hkawhkam wa gaw, da, shi a hkra manga de nga ai ni hpe, nye a wa kaw na shaman ya lu la ai ni e, sa wa marit. Ginding aga nnan lat kaw na nanhte a matu lajang tawn da ai, mungdan ngu ai, sali wunli hpe hkam la mu, kaning rai nme law, ngai kawsi jang, nanhte ngai hpe sha na jaw myit dai, ngai hpang gara jang, nanhte ngai hpe lu na jaw myit dai, ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe lawm myit dai, singgu krin rai nga jang, nanhte ngai hpe jahpun myit dai, machyi makaw hkrum jang, nanhte ngai hpe yu lajang myit dai, hpawng rawng nga yang, nanhte ngai hpe wan myit dai. Dai, nanhte kaji htum ni hpe karum ai gaw, Karai Kasang hpe karum ai hte maren re ai majaw, dai mungdan shang wa mu ngu sumsing mungdan hpe tsun ai re. O, ngai manga de dung ai ni gaw, ngai kawsi yang mung n jaw, ngai singgu krin rai jang mung n jahpun, ngai hkyawng rawng jang mung n sa kawan. Dai majaw nanhte gara de sa wa na? O, wa un dik ai. E, ngarai hpung de, matsan ga de. 19:21 shawng mu ni hpe yu, 19:21. Shaloi Yesu gaw, nang dinghpring nga nna gaw, wa su na, arai ni hpe tup kau nna, matsan de ni hpe garan jaw u, shing rai jang, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai, ngai kaw mung sa hkan nang rit, ngu nna chyum ai tsun wu ai. E, rai sa. Grai lu su ai sha, the rich young ruler, grai ramma rai nga, grai lu su mat ai, grai lu su mat jang ai shi grai rai chyawm ai. Shi gaw moi kaw na mung, tara kanu shi ni hpa ni mung, grai hkum tsup dum sai gaw, rai timung shi lama mi ra ai gaw shi chye ai. Dai majaw Madu Yesu hpang e shani sha na, Madu e, ngai htani htana asak lu na matu, hpa baw galaw ra na i nga. Madu Yesu gaw shaga dat de rau chye sai, ndai wa gaw maji hta hku galoi, shi na matu sha myit, shi na matu sha asak hkrung ai majaw, nang gaw ra tara kanu ni hkan shatup, kaji e kaw na dai ni yawng tara kanu shi ni wa ni kaji kaw na yawng hkan ngut sai, jang ma langai naw ra ai, nang lu madu rai ni lut kau u, kaw jang matsan rai ni garan u ga, shi arung arai hkra wa na hte rau dai wa gaw, myi man sum nna, nanhte tinang a myit masin gaw gara kaw nga ta? Tinang sutgan nga ai gaw. Ya nang gaw dung nga ni pyi, adu ai ten dan sa na man ni nta grap woi sai gaw ni. Nkau mi nawku jawng she du taw nga, sa gaw pa na, a shan jaw kadai nyau karawt sai gaw. Kaga de, sutgan de. Anhte ya mungga dang nye maw law law lam makau hkring da, karing rawt wa sai gaw, shi ma yi gaw ya sai gaw, na maw de sutgan nga ai gaw, wa myit wa de gaw re. Nye lamu ga nye sun kadai shang sai i, dum su shang sai i, hpa gaw rai sai i, sa hpya sha ya sai i, nye mi taw. E, dai hku rai nga. Masha myit gaw, dai gaw. Dai majaw da. Dai, ya tsun nga gaw, nang gaw masha ni hpe jaw yang gaw Karai Kasang hpe karum madi shadaw wa re majaw. Kaw jang, nang akyu lu na yaw, tinang nan, tinang nan, jam jau hkrum ai shaloi, masha gaw kalang ni na kalang jam jau hkrum chye gaw, galoi n hkrum ra rai ngu hkum tsun. Tinang nan jam jau hkrum wa shaloi, karum na masha pru wa na, hpa hkum ta? nang masha ni hpe karum da majaw, nang yak jang karum na masha, masha wa pru ai, dai sakse hkam na rai nga law, aten n nga na n tsun ai hte, tinang asak hkrung lam da ai. Kaning n chye di sai hte, pyi mau na zawn re, lamu kasa zawn re hte karum na wa pru wa, dai sakse hkam na lam rai nga. Ga shagawp laika 21:13, 21:13. Dai majaw, manang wa tsin yam hkrum yang, hkum kabu naw mu, dang lu ai ram sha pyi, n dang lu jang mung, hpa hkum n karum yu timung karum mu, lu hkrum ai hte sha karum mu, n dang lu hpe gaw n tsun ai law, dang lu ai ram sha pyi karum dat u. Matsan mayan ni hpyi jahtau yang, na pat kau ai wa gaw, tinang nan jahtau yang, kadai mung madat na ai ga ga. Naw hkye la rit naw, hkye la rit naw, nga ngai, n na law, n na law. Na pat kau ai wa, nang nan hkye la rit naw, hkye la rit, kadai n na da, ngut sai. Dai shaloi wa nang hkrai chyum sha naw. Chyum laika gaw dai tsun ai law, manang wa jahtau ai ten hta mung, na hkum pat da mu. Dai yak sai law, nga yang tara hku sa dik pyi, lama mi, karum dat mu, nang bai jahtau ai shaloi, karum ai masha hku wa. Wa jang, langai mi, nang masha ni hpe jaw gaw, nang zawn zawn ai gaw, manang wa akyu lu ma, nang gaw shalu, kanang rai na, nang manang wa hpe jaw gaw, na akyu nang galaw la re ta? Tinang akyu lu na matu galaw ai lam re. Anhte zawn zawn ai gaw, manang wa hpe jaw dat ai, karum dat ai gaw, masha wa akyu lu ai. Chyum laika gaw yaw, Ga Shagawp 21:26. Ya nanhte, anhte hpung masha ni grai jaw ga gaw, manang ni hpe, hpung e kadai hpe grai jaw ai. Dai ni gaw, manang wa a matu n rai law, 21:26 gaw ning nga hti ai. Langai ngai gaw shani tup grai marit wu nga ai, dinghpring ai wa chyawm gaw n lahpawt ai sha gam jaw nga ai. Nang n lahpawt ai gam jaw taw nga jang hte, nang gaw Karai Kasang man e dinghpring ai wa tai wa. Shi a mungdan hte dinghpring ai lam shawng, shawng tam. Karai Kasang man e na asak hkrung lam dinghpring sai ngu masat masa hkrum sai gaw, nang hkum sa sa yaw, gaja wa lai. A hkum sa sa. Na a prat hkrun lam gaw a manu sha re. Dai ga sadi de. Annaw Karai Kasang manang wa hpe jaw ai gaw, tinang akyu tinang. Tsabyi mi naw, ngai chyum laika, langai mi tawt lai man wa nga. Ga Shagawp laika, ngai tsabyi mi naw, 11, 17. Shawng mu ai ni naw, hti yu law, ndai, Ga Shagawp 11:17. 28. 27. Shi hku hpe lu lu nga, sheng maren re ai wa gaw, shi hku shi sha hte Dai yu, matsan dum ai wa gaw shi hku hpe shi, a bau law da, n re law, matsan dum ai wa gaw, lanu lahku ai da, na hkum hpe nang akyu galaw taw nga. Ngu jang, 28, 27. Matsan mayan ni hpe gam jaw ai wa gaw, tinang nan kadawn na n rai, woi kau ai wa chyawm gaw, dagam dala law law hkrum na ra ai. Dai yu, nang manang wa hpe chye karum yang, nang dai zawn zawn, matsan chyanen hkrum wa na n re ta? Woi kau ai ni gaw, dagam dala hkrum na ra. Yu, Chyum laika dai zawn rai ni nga. Dai anhte atang ahpa myit wa na she dai, kalang lang mai karum dat ai sha re, kaja wa nang karum dat mai ai, anhte gaw, maji na kun, ma kaw rai na kun, chye jaw ai mung shaman la ra re law, naw kaji kaw na, kachyi chyi chye jaw ai ni gaw, kaba wa magang chye jaw wa nga. Kaji e kaw na, grai kaji e dik chye, asak kaba kaji e maji magang e. Kashu kasha lu ai ni nga na yaw, sai bya ai, kadai wa grai lawhpa ta nga, shat sha na, shat su kun, lawhpa gaw ndai kwe galaw na, ndai kwe. Kashu kasha ni hta, kashu kasha ni hpe shang jaw. Jaw mayu ai ni gaw, ma kasha hku hpe nwa na shi lama mi loi na, a ba, jaw, she dai gaw shi yaw sai bya, she jaw mayu ai hkum na gaw rawng taw nga. Dai hpe, gai rai sa, ndai langai mi bai. Kaning rai di mala pa pa rai. Ndai gaw tinang akyu lu la na, tinang hkum e akyu lu la na galaw ai. Ndai wai, ndai rai yang gaw, Karai Kasang man e dinghpring ai wa, Karai Kasang man e dinghpring ai wa, byin tai wa lu ai. Karai Kasang man e dinghpring ai masha. Byin tai wa ai. Ngut sai, nang Karai Kasang man e dinghpring sai nga wa na gaw, hkum tsang sa. Nang hpe Karai Kasang hpa mung, galoi mung ra ai lam jaw na re. N ra hpe mung hkum shi mu jau. Kaw na ngai, nkau mi lu chyalu, lu ngut timung, naw lu mi lawhpa myit hpe hkum shi da jau. Hkum lawhpa yaw. Num langai mi pyi lu da masai, Karai Kasang wa e, langai naw bai nga baw ni gaw hkum di lai da ga, ye, hpun langai, hpun hku. Nambat manga, Karai Kasang kaw na n hkaw n ya shaman chyeju lu la na ra. A B C D. Karai Kasang kaw na n hkaw n ya shaman chyeju bai lu la na. Nang jaw kau na htum mat na hkum chyalu, grau law ai hku rai jaw, Malaki, ndai wa ga shaka dinghta de rai wa sai. Daw kaba 3, daw kaji 10. Jaw yu da, Karai Kasang kaw na n hkaw n ya bai lu la. Maya shara nu wa sai, n du she du wa sai, chyalu hpring ai naw, ngai naw shangun na, n ya ra. Nye a nta hta kashu kasha rawng nga na matu, htam shi hta htam mi yawng nye a sutdek hta bang da mu. Re, hti u, hti u, hti u le. Hti u na. Htam shi kaw na. Htam mi yawng nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai ngai gaw, sumsing lamu hkuwawk tu kaw nna, nanhte n dang hkam la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru hkun na, n ru hkun na gaw, ya ndai lam ngai garai chyam dinglik nga na, Yehowa tsun ai. Chyam yu da, chyam dinglik hkam ai, nang chyam yu da. Nang htam shi kaw na htam mi jaw chyam yu u da. Ning gaw tsun yang, nanhte grai sara ni amyu myu sa sharin na ra ai htam shi hte seng na, grai ung ang sun ai hpung masha ni hpe, htam shi kaw na htam mi. Re, tsun yu gaw, lu, ngai lu tam ai, ngai lu ai mahkra gaw, nye ngai jai kau na matu sha rai gaw hkum sawn u, ngu ga, Karai Kasang a matu man naw jaw mu, dai hpe tsun. Htam shi kaw na htam mi kaw mung tsun ai, hte rau gaja wa ngu jang gaw, gayap ai rau jaw na matu, gumhpraw lam hkying mi lu jang, gade jaw ra na? Kasa jaw ai, shakut na naw mai jaw, sen mi lu jang gade jaw wa ra? Gun mi jaw wa ra. Ya gaw sen hkying mi rai wa jang gaw gade jaw ra? Sen kasa mi jaw ra. Sen mun mi lu wa gaw, sen hkying mi anu e, na long yaw ga hta, na ne. Dai hte wa kaman jaw kau ra na nga gaw, i tui tu ni, masin salum ni htuk htak ma ai na. Rai timung, ngai gaw dai hpe tsun dan yu ai. Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu na mung, gumhpraw hpe sha tsun ai i? Kana hkam kaja taw nga gaw gade dan na ga? Gumhpraw de mai sawn ai i? Shani shana chyu taw nga nbung le, gade manu dan ai? Nang tsap nga lamu ga, nang ra nga hka, nang dinghku lu de da ai, na dinghku. Ka gumhpraw hpe sha hkum sa yu le, nang amu lu galaw taw nga ai, nang pyaw pyaw jinghku ni manaw manang ni, shaman chyeju, shaman chyeju, n ni taw? Shangai wa shangai hpa n lawm ai singgu grin ya hpa mung lu ai le taw? Shi chyeju n ni? Dai dai majaw, ngai tsun yu gaw, tincha hku twet chet na gade bang ra hpa ni ngai dai hpe tsun yu n rai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit de, aw, ngai hpe nye prat hta shaman chyeju dai hte ting jaw da gaw, ngai mung Karai Kasang a matu hta gaw, ndai hku naw jaw yu ga, nga na myit masin dai hte, hpung de ba, gade a matu hta na kaji. Nkau mi gaw ga san amyu myu dai. Anhte sara ni bai rai yang mung, htam shi kaw na htam mi gaw, anhte Lewi ni a matu re. Hpung masha ni san sai gaw, dai kadai hpe jaw na matu, Lewi ngu ai, ngai hpe jaw. N ni taw, Chyum laika dan n nga ni taw? N ni taw? Karai Kasang magam gun ai ni a matu, n ni? Hkalup hpung ni gaw, hkalup hpung ni gaw, dai lam hte seng na dai hku n sharin ya ma ai. Dai majaw KBC kata kaw na hpung sara kau mi grai pawt ai. KBC ni anhte hpung sara ni hpe htam shi n sha shangun ai masin pawt na, kaw kaw na pru bat ai manaw nga. Hpung de sa jaw, hpung wa bang mu. E, ya, dai kaw na she. hpung wa na she ginwang de gade, ginjaw de gade, percentage gade gaw nawku hpung nga matu, percentage gade gaw ginwang nga matu, percentage gade gaw nawng nang chyum jaw nga matu, percentage gade gaw KBC ginjaw matu, garan gaw, dai hku sa nga. Mai le, tinang nan nga mu nga mai kaw na ndai sara wa hpe, ngai alu jaw, n mai jaw ai le. Nang kau mi gaw, wora hpe n mai jaw, dai hpe wora gaw n mai bang, ndai gaw n mai bang. Na a gumhpraw re ni gaw san dat na zawn nga. Shi gumhpraw re wa ni gaw, bang bang ni gaw bang nang, n bang n bang na, shi myit du ai gaw shi jaw, ndai ni taw. Ahkyak ai gaw, nang hkrai hkrai hkye n jai kau na ahkyak ai. Dai hte re, ndai ni taw. Mahkra latsa lung, latsa na matu hkrai dai hpe tsun ai hte, nang Karai Kasang matu mung dum na, manang wa matu mung hte karum ra, dai hpe tsun ai ga. Kanu kanang hkum tsun sa, dai gaw, akyu ndai ni lu na yaw, bai lu la na, nhpaw nya bai lu la na, jaw chyang n kam yang, bai lu la wa. Sakse hkam na rai nga naw, nau galu wa na tsang na n tsun ai re. Ya, nambat shaba mali. N jaw jang, du wa na dingnye yaw, ya dai bai. N jaw jang, jaw ya ai lam n nga yang, dingnye hkum na, dingnye. Yu, ndai de gaw, chyeju shaman, shaman chyeju, ndai de gaw dingnye, daw tara jahkrang laika gaw nga. ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ ကျိန်ခြင်းအမင်္ဂလာ ngu nga ai law, dai shaman chyeju hte dai dingnye ngu ai. Kadai hpe n kam jaw, n chye jaw jang, ndai dingnye byin wa, nambat langai. Karai Kasang hpe n chye karum ai majaw, Karai Kasang hpe n chye karum ai wa re ai majaw, htani htana ngarai de, ndai gaw ngarai hta ngu sa na. Ngarai de shang wa na, dai hku hta ka sa na. Ndai, Chyum laika yawng a lut lu ai yaw, Mahte 25 de, kahti kadai nawku jawng gaw, laban shani woi woi hti hti de. Ndai ngai nau ni hta kaji htum ai wa hpe jaw ai wa gaw, ngai hpe jaw ai wa re. Kaji htum ai wa hpe n jaw ai gaw, ngai hpe n jaw ai wa re. Dai majaw, jaw ai wa gaw, htani htana asak sumsing mung tai shang, n chye jaw ai wa gaw, wa. Nambat 45, 49. 25, 41. Ngu sa na, ngu sa na, chye mi naw. Nambat A, B. Tinang nan jam jau. Sara du sai ye. Shi na sara du sai ye. Hkrum sai ye, hkrum sai ye. Tinang nan jam jau hkrum ai shaloi, karum la na masha n nga ai. Ngut sai, ngut sai. Ndai hta, ga la, ga shangut kau na. Ga shabaw 21, 13. Ngut jang, Karai Kasang man e, grai matsan ai masha, grai matsan ai yan hte, grai matsan ai masha ngu masat masa hkrum na ra, nang gaw Karai Kasang man e n lu n lu ai. Karai Kasang man e grai matsan ai masha re ngu masat masa hkrum na, ndai gaw hku Chyum laika na sahte kaba le, nye a wenyi e pyaw pyaw nga nu, mam dum ni mung hpring chyat sai, prat shadat sha ma sai, pyaw pyaw nga nu nga shaloi, A, B, C, ndai D. Matsan mayan ni hpe koi gam ai majaw, koi yen ai majaw, koi yen ai majaw, dingnye. shawng na. Ndai mi e tsun ngut sai, law law n tsun sai. Ga shaga hpun masa hpun sani. Tsawra nu wa ni hpung dingdat ga tsun sa na. Ndai shi na yaw shada lam gaw, Hkristan tai nga ningsang gaw, jaw ya taw nga ra re majaw, myit masa jaw jaw hte masha wa hpe mung chye jaw chye karum na matu, ngut jang, dai hku chye galaw jang, shaman chyeju tinang kaw bai lu wa na re majaw, n chye jaw yang gaw, n chye jaw ai hku nan, ashe. Hkum gaw, nanhte kalang lang dum na rai law, nanhte dai, kalang kalang jaw ging ai jaw ra hpe, chye nga hte n jaw, n jaw rai yang le, nang mung n lu jai sha, na gumhpraw de, n ra gaw majoi, ma ba dai rai nga gaw, majoi htum mat ra, hpa mung n re gaw, kabai nai kau ya kun, lagun lagu mat wa kun, hpa mung n re lama mying byin na, gumhpraw seng hku ma mat wa ra gaw ni, dai gaw ni na, akyu n rawng ai hku sha, bai rai mat wa sai. Dai hpung jin dat tsun sa na. Jaw ya gam ya ai lam ladat amyu myu nga ai, Hkristan langai mi hku na gaw, Madu Yesu a chyeju hpe tau nna, tinang hpe Karai Kasang matsan dum myit hte jaw ya ai dai shaman chyeju, dai ni hpe myit dum nna, ngut jang Karai Kasang jaw ai shaman chyeju ni hpe asung jashawn nna, ra kadawn nga ai ni hpe tsawra shawang myit hte dang lu ai daram karum ga, n dang lu ai hpe n tsun ai law, n dang lu hte karum na n tsun ai, dang lu ai daram karum dat u. Shaloi nang gaw Hkristan jet ai masha tai wa na, Karai Kasang man e mung, nang gaw n matsan sai, Karai Kasang man e mung, lu su ai masha tai na re. Dai majaw, ndai Luka 12:21 gaw, anhte kaja wa galoi mung myit dum ging ai yaw, grai lu taw nga na shi dai hku tsun dat, si tsun dat ai ga dai le, Karai Kasang kaw na kalang ta bai lu wa. Dai ni gaw, sara e, au, kaw taw, kaw taw, Luka dai ga, 12. Dai gaw tsun ai, sahti kaba dai, shi gaw magam ni hte gap dan na, pyaw pyaw nga nu nga tsun dat ai hte, kaji hkun gaw. Shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, "Masha angawk e, dai na jang na a myit masin hpe dawm la kau ya na ra ai, dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw, gade a matu tai na rai ta?" ngu wu ai. Tinang a matu sutgan mahkawng da nhtawm, Karai Kasang hta n lu n su ai wa gaw, shingre ai wa rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Karai Kasang man e matsan ai ni n tai na matu, anhte mung, jaw ya gam ya ai lam galaw ga. Mahte daw kaba 6, ndai hpe hpang sum ga da. Mahte daw kaba 6, kaji 19 hkun, marai kai mi hti dat yu, marai kai mi, ma ban sai. Mahte daw kaba 6. Manut hte hkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna, lagu la lu ai lit hta ga a ntsa e, nanhte a sutgan hpe hkum hkawng da mu. Manut hte hkan kasha ai jahten lu nna, lagu lagut ni mung tawk htu lu ai hte, lagu la lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a matu sutgan hpe hkawng da mu. Grai chyeju kaba sai, anhte mung, nawku hpung kaw rawng a hpung masha ni rai nga, ya tsun nga lu na, hpawt ni hpawt de na, ndai lup wa matu mari na, na, anu ni ra ai, na, ngu jang WCC gaw hpa nhpa she n gaw gap na n rai i? Hpa mung ra wa na le, dai shaloi mung, myit masa jaw jaw hte, galoi mung chye jaw chye bang ai, hpung masha ajet ni byin tai wa ga, ngu na, ndai mung ga hpe sharin ya re, akyu hpyi ga. Chyeju Madu Karai Kasang wa e, nang wa chyeju hte sha dai ni du hkra asak hkrung lu re, nang wa chyeju ni hpe galoi mung dum na, nang wa matu mung bai jaw ya gam ya chye ai hpung masha ni tai lu na matu, anhte hpe wenyi n-gun nnan machye machyang ningnan, anhte hpe jaw bang ya rit, jaw ya ai a majaw shaman chyeju hpring hpring bai lu la hpung masha ni byin tai mu ga, Yesu mying ningsang hta ap nawng kyu hpyi Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju kaba sai.